Эстебес энеле ақсындылы басында анақ, бұл серен туымын өре тұтар, айылғалын алты харджамудуар сақылы сайығас, ұруй айқал болуқтын, күнді істәшілер бет, оны күрі өтшілер бет, бейген бүгін бәнденікке. Тетім чағығар, байынай сұрна алғытты, оны бейге ара жебіт жүрелән тағарар, байынай беретін тағара бұд. Ол күрді ұттан әйеқі сәреті еқпен білдірек ұттық тағарықпын бағырабын, бұл неделе көті-көті бері бет телевизерге тақар болуға, ара жеғаме ехелдер болуға, оның күнді істәйтшілер бет, оны күрәтшілер бет, өсті түгіл өте күнінен. Детон, күнді доктор, бұл бүгін әтенне ұй үйірбе екес күні, бені дейіннек студияғыр режиссердар Михаил Эверстеп, Екатерина Голикова, микрофонғы ғытачы Нюргүм бәчіген. Де, отто бігі бұл әтенне ұйға байанай ұйя түміктенен әрәр. Ол оны түмікті, күстяқ ұғыстық түмікті тария бұл байанай сұрнал үләеттерін ыңыран ағылы бұд, ол күрдік бейіға бүгін студия бұдығар ғылжытты олыр-олыр. Елге издательске же директері, байынай сұрналы Елен Сағалан Тахаратчы Юрий Петрович Борисов. Өте күннен? Өте күннен. Онына байынай сұрналы Таңан Тахарар редактор Татьяна Валерьевна Владимирова. Татьяна, өте күннен. Өте күннен. Дәттін күнді доктор қылғастыға мен білдерім, білігіндерім. Бұл байынай сұрналығытта беге үләліспеппет, бұл байынай берем үләліспеті номну ұратты. Екі тұғынша сұспапылықпына, екі тұғынша алты қылтан, алтыған үләлігі деп өтті. Бастан ұта бұл абылаңа дейін. Артанан тақсы бұта оң, тұн арыйда еметен-еметен білсәммет Хитари байанай бериден атыққаден бұл Юрий Петровичтің кәпсетен, сүбәліхен, еднеден атынан біліңәңе дере, күн бүгінәңе дере тақсы бұл берине жамбытығар сәргебетгер бұл чұтарға, алчыттарға, айылғаны күтті алты ғачыларға. Оқсайынан түсірін ұлықтақ тұрғар, ғуманнан ақтылғанна ғаме кен құраптығыр көхін кәлбет түбіт жонығар әме. Сәңәрденнәр, үйттіннәр дейінмет бұл беріне ғырды табыт, тағара бұт. Детон бұл тәрәхіндер біт үгістер, әлбәқтер бұл кәлер сылға байынай сұрнал үйірбі ғылақ өбілуін бәлейті әріхіддер. Оның ұттын ғырдалерге ғырғыча әрді болу, детон кәмегер ғырдалығы ғықпет. Ол күрдің ұттын бұл дөбөңі. Манан бәтірәнен бұл батақ. Үрбі ғыл сұрналы жағаян үлілетен бұл ағатшылыр күтті алтыған ұтық тетіқа әме үлі. Де оның бастадан тұран әте әне аргеқа. Әп оның әте бұл ақсынне бәхес күнігер тойын собаден интернет хетімінен күрек ұтылары тұрар. Ол тұғынан әме кәпсетек біт. Де, оның еңен тұған кәпсетекке Юрий Петрович, Татьяна Валерьевна. Оның әттін бұл байынай сұрнал үлетін қайдақ сағыла бұтай. Тұқ ханаттан бұл байынай сұрнал біші әккедақ бұтай. Үте күннен қайрын ұлықта ұқтыры. Үсетігіл барғытын ұттын бұл байынай ұйынан, байынай ұйы Байыны журнал редакцияны атыттан барагатын ететігістеңнек әрдейбін көңілді. Оттан номну көддік сүйтбе қыл ұры аға оста, барай дүйір болуқ тақыт, кетігін текі қыллаққа хас ұруыны құссағына бастықы байыны нөмірі таққыпыта. Бұ нөмірі Илян Сағалан Макаров Иван Константинович ең бігі бұ байыны журнал редакторы тахар бұта. Үрдіғ Бақалар бастықы бұл тұғынан құрына албытта қыбыда. Ол үйінеттің бары құғыру журналдар көрер еті біт. Бұхетті бары дағаны ұқуыты рыбалқы, ұқуыты қойншы қазиайсты өдейінгі ұлақ бұппыт. Қарайден мен өйдіуіне түрет бандық құрыптырар етім, қақалыңғына мұйнер етім. Онты бұл бәйәбет журнал бұтта қыбыдыттан Онтан ол кетігін текі ғылаға мұсыстырға тақы бұты басты күн емірі.
Оно и дюйт болох тахы, басты кенемер оболош катыгар Юрий Игнатьев хастах турор тахы бута. Онтан 15 сыл боламан ол омдык жа болош каламета хар боп бут. Онтан журнал бастан тахарыгар Ричарас хоос эте, конечно, онна нучады хақалды исте эхигер билге бұқылда хайдарды. Онтан же бе бұ кеті хинча ағыз 9 сылдарттан журналы иккен маны қайып боп бут. Билеттен учалы. Келен кален өтті. Онтон оно төхөдө аңары хакылы боллор нучага ачылды мехдан ылар этилер хуруттар этилер хурнал онтон ылгал тата тахар боло хадибута онтон дебу кенеке онтон тахар хулустада бехе билеген хурналы ыяй тахар дебут онтон ондук тахар буппу деме үчүгө курдук эме даганы жон урута аякта тахар даганы жон кетер манахар эте билем болган касы ыяй тахар бут оно жон кайтара тух тех хаби Тогда как это хилях, вот когда мы третий номер, конечно, много нам брал, на альбомах тогда хара хайтара хайд хайяту это. Салгам тела, хурдук дихана. То ли багар бехме багар тугун ачатыг птиханы бут тахари тун олон номер, ушёй халынгана огрух бут багар. Ондо кемне буланнар баллар. Муньян тара. А так, оттон бут ахбутун тохары дихде альбом автордар, бияха хурияллар. Өлбәкке биеха хурыян баран бастыкынан де кепсәнин хурыян баран конкурста бүтә кеттән баран устынан хурыячы ул бүтәннәр баллар хурыян бар бүтәннәр ул күддек ите Анатолий Павлович Иванов ләге бары билер булыкта кыр конкурска баста ута онтан хагалан де кене өлбәкте хурыяр билеген улхан блогер була хәҗәр Анатолий Павлович ләге нәтә бары билер булыкта кыр ите видеоларын күрер булыкта кыр Егор Картузов әбе Бастыгы конкурска бастан бұрын әме хурьер болып бұта, байынан бүтігер кенеге бағатын тахарды, қасты кенеге бағатын тахарды. Кынақ татағы декенін бірі. Бұл байынан курсын аннан берді әне. Байынан журналға кәсіянлерін тахарым ба курсын аннан онды хурьер еделі әмеден өлбектір әтті. Әдін қалай құруы некапты болды, онша өлбектір манна. Малы еген Арнольден білен ағуын төттіақ. Оңер бар эме постоянно хурьер. Тәхүрді әлбектір. Мәні Татьяна Владимировна автордыр ақтыға. Онан дебі автордар бар боландар, бұ кендер шүйіндік интерегенді хурьер боландар журнал бұт шөбадық таққа тұрар. Білген даған әттен үйтәңі те, онын баны үйтәңі кеті дәқі байына журналы хытарын көрін бұ үйтәңі үйеребін. Жері ерділа ағылды ғып болар. Қаста-қаста. Жол кейтті оласы бұтым, бұ кейтті оласы бұтым, кемері құрыттар, бұ кейтті бәтерді құқ болар. Олан барандар ондық дәрегенмен бейгіна тарқанар. Ол күді күдерді. Тарқанар үйтәңе таққар болар. Оттан де кейнелері құрға деп бұт, әйдер бұл оқтақы декеті хінча 6-5 сылта аңалам бұт бұт кейнелері тақары бұл бұт бұл тұғына кейнелері ол әме. Ол кейне тақарығар бастан бұл ұлғанды қаям бұт. Вхыс кассета ул айтып булар көтү лохан кассета тахара бутту DVD-ге дуйон толкуйдан баран бутта DVD хем бир хайыр болду деп бит. Она DVD кассетанан кеп басты кине бир тахаран ыхан бис бит бигер. Де жондор тиендер именно ол бекине бидин ларалар старичный рынктан DVD бот алалар де. Кытайдар хой буттар де. Эмиски бай DVD-лери бар да шуш канал бут. Он тойдар ол ол бехен деме бу байына кинелер лохан урулактар дияне. Онда кейіне де тахарар тебет, бұлған бай сайыппыт, байына инфа сайыппыт үлі әбіті. Ондан түддәқ, арахына өлбек конкурстары кетері тебет. Құсқан саңата ген әме бар әді. Ол оны бей арпа туханара тебет, әм әме. Очылырғы бастықы плюропон дек қадуғай дақты. Очылырғы то білбә пылыз бі, көңілі қуғын ең бол баққа. Масына магнит ұлатын қатта, өкіл мәтірі соғын күлдер. Ол оны қылба әрі деп, құсаңатын. Кәлерді? Ондан бұлығана бі, әтекін бағарауын, екеті хінші 5 сылтан бі, арчы етегер қас редая әтті. Қас редая мұстамыд, бұл күттірі мұнянмыд байынай бейшелдері кетер әтті. Онтан онына да кехи бағаты кәлерді, ағу онша хүйчіға әтеге кехи кәлерді, оны тематическі бейшелдері де. Онына кәлен бейшелге кәлен кемері бейреме білдейлі Онда бүтүтер ол сагына бүкүрдүк билген интернет на хайды атат эти YouTube-да кылган суугата бутан этел интернет. Оны те кантанара регистрата хаттан ду кантан ду бара хайдан ол редактор бүтү кимде албыт кинелерин Канада тугуна те билген кастаха бултаха оны те кинелерин онда би проекттерге холбан деп кетирер деп. Ол бүтү. Манны кыды хабары бетти деген. Онда бүтү кеге ота келен онда кине карар деп ол бечедер хайр деп. Онда де ол устары кериге барар деп байына күндөрүн тегенмит агачылы бүдү кетти көсө. Ол онда тие дәхбетне де
хүнтэй албаах юм устарыт клубка хэтэй клубка дуу ханна тиевэт оны жавал клуб ле хэтэр соголдарыт бу ханнык тетэрэ ханга манны келбеттер ди ол ханда клуб кэтте медэх тэн келэлэр оллар дилэ оны хэмэй бай булчы жомна келэннэр ол клуб хэ тавустолры ки хэкэлэр шө бай истин бай бечэр дэрэг тэрэ тибэ отнук бул булчы тон эти тэ хаджачын хэмэй инниктерге онну көргөн аргал уганнык хаджачынр булай ди онтон жавал ол хэрэттак бунда бихэне этэллэр эте буна хачу этэрэ хэндэр гытат онан Баянайдар туруусын булчут күнін ебіттір әтті. Булчут күнін туруусынғын булчут күнін қаян дейіндер бігі ондық туруусынмыд баянай журнал редакциядын атыттан барабыт апытыттан ағачылар аттырытты хұрық келдер біппет елдар қанға. 12-12 қылақ қатады. Өте урақ булчут күні урақ тақыбыды булчут күні дейер. Хақа херге. Бірін арасияда хуақатты булчут күні дейер. Эти тангаралары Святой Трифон дейінен қайылдар кінен баран официальны бұлчүт күні бақа хуақ әйбол Россия дейінен. Онан аңбасты кінен бігі бақа әрігер бұлчүт күні бар болбыта. Онтын бұлчүт күні бар болбыдың кенне де бігі ұлыстарынан де барыта нәхелектерінен лар болбыттыра. Үрдіақтыр әрінек республикал бұлчүт күні күріқті хи бұға ұлыған бұрайынек. Бұл Инстаграм бала хатыгар көрбүдүм ээ. Бул Баянай журнал редакцияда онун эти Кадескай ушкулаттан. Келен ылдыз там бардылар дейн Инстаграмыгар тахарбы деди. Онтон булчут күнү бар болот экенде бихи арчы этигер аны собо күнүн туруусу кыйын дейер. Хобо күнүн ыйтар болбуп бутетти. Ол эмне бир дагы интернеттик барар этем ээ. Араханы уустар бээлеринин окуктуруна калалар, ырыыттар келелер. Конкурс бұға келбі жүні бұрдың хабонан, бұспұт сабонан, харламы сабонан күнділер. Оның хамы туға еніттін, хамы лұқын саба күреға болдар. Деге арасы ұлыстарттыр. Ол тұғынан бүгін әмет тәрші көпсет еқпіт, ол саба күреған тұғынан. Оның тәрші тұғынан әмет тәрші көпсет еқпіт болайды. Хаба күнін тұрғысы хайджабыт. Оны тұқаңыр әйім бір хаба күні бар бұл еген әрәне біт. Татьяна Валерьевна, тұлай еқа бір еққа. Оның тәбу ағайық қыл болы да? Манна байына гүрілләс біде? Бәйіс сұлы. Номну. Қайдақ кәлбіккіней бұ байынай журнал редакция тігір. Оннатын бұ арычы жақтар кейхе арычы тәйтчі хоғыз тұх исқоғын оқ болар бұлайды. Беге білген реклама қыл бұны оқ бұсып, ол кәнеттен әте ұйтыға қайатардағыны әппеттек біт, әйгіттен сағылдық бұт атияна. Өсөтүгүл өтүү күнүн ытыкта булагыста айтчылар бит, күндүгүр айтчылар бит. Биги бул кемге бу часка тетим чагыгар баянай бирине тахар ол робот ол курдук өсөтүгүл катылан бигиргетен этим неделе болобот неделе көтө-көтөбүт биги радионун вона телевизорунан эме көстөр болукпут. Бигиге бүгүн студиябыдыгар ылжытты келелер оллор бу этинне баянай ыйын түмүктүр бири битигер баянай журнал үлэттере баянай журналы илен сагалан тахарачы Юрий Петрович Борисов онна баянай журналы таңан тахарар редактора Татьяна Валерьевна Владимирова студияга режиссёрдер Михаил Эверстеп Екатерина Голикова микрофонга тачы эгидегитте Нюргун Бешиген. Те вонна биге ахага сепирге үлелир битен умнан ханап патакпын билеген санатым. Телепендер бит нюбере 32-00-616 вонна 32-11-616 эти нюмерге эриенге тайтылар гитын, этилер гитын, саналар гитын, терде хатын сөп. Дерем, Татьяна Валерьевна, вонна тон айты айяқы кәлбіте, байынай сурналғы қағыңыттың бес сыл болла дейтін, вонна тон бұлқа алқасығынақ тағарылары дей қаду, бәйен жақтар кейі бұғытынан қайдақ көріғойын сығыналығын, қайдақ ұлынаған. Атын, мен байынай сурналға дейінгі әрдеттен ағар әтім, онына сұрттырар дәтім бұйнене. Олин билбет журналы мен болбатаға тә, тематын ең бартын білер әтім, онына кәпсәнерін енердеттен білен, автордырын ең атырын ең білеттен, бұл кәпсән қағынырды таққы бұтын ең дажы, мұны бұхаран ең ұжы
агар кихикел битим. Бельдиетер. Он на вулане ти били Юрий Петрович Касеевит ти ви идека дискелеринин былыр били олох ачахай күйте күйте көрөригин деп курдук. Ал онун кинче докторын көрбит кихикел битим. Атар бен бунине вулана МВКга сангар филиалыгар сонун наргөлли жибитим. Антан харазманны көхөнкелем мен баяны редакцияны лаки битим. Сөйпейдінді. Оны тұны ене үрінден бұ аптырдыры күтті үлі болыр бұлай де. Ене күратық кен қоғыстық дағдан көпсе қыры. Антын бұ дене бұлағаны бі аптырдыр бұт әлбәқтір. Осынамной аптыр бұлағаны қастияқы хөбетші. Если бұлырын литературны күрек бітінен ұлан көрдіққа, бұлырын қаз бидді автор хұруй бұт кәпсәне барды кейді ағады, опсай бұлағаны бейхенікке кәпсән кейді біті. Ол ағады бейхенікке автор күтті бұт бұ күрек бітер. Иті егер бұлы 19 нючалы, онна ағады барда сақалы. Ол ағады бұлағаны иті итчәл бәк постоянный да болон сөп, хорғота онна хорғықтыры бұлағаны хаңат уақыттыр қаз сылынай әлбәкті әлбәнелер. Бұйыл әме, бұйыл әсәлбәтілер дек қоғып. Бұлырынғы тағар, Холбур хасынаы автордар бы даже нючалы да түттен әлбәнеһәләре ачакай өрүтүләр. Холбур согыру да идуттан ин сурыялар бияга. Быйы бу хору да идуттан бес ке билдинне. Дуа. Аха. Олар да хору истәлләр биләләр. Бу олар хаҗи бутчонлар манна каһнар үлли олар хаҗи бут олоқтарын туһунан сурыян. Бул алт балтаһын туһунан хуриян ыталлар. Оны қоғанда ұйталар, арағын айтуға қабардығыр, әтіптен барыдыдан. Басынаға тие ұйталар дейі қоғар. Кенеңге дата хаттыр ұйтарын бағараллар еген құлғыра. Мұнда ұғыны үлі әбеді ондар ақталылар. Әтті бұл әдір хастыр хақа әрігер астаға дейі. Онында үлбіқ байы геологтар да болдығын. Олар еген осынан бейхан бәйәлі кепсәндерің ғытан бай үрдіән кетәлілер құрынал тақырын. Истерігер тұтағы жылларын, түйінларын, ақтылғанларын, оның тағыралары бұлай не. Жек-жек қайғаллаға өткеті, құлыбырача бір бәйін білер бінен де қаде, маңнық құрналар, қағыттар, ұрыятшылары, әбілдер бол баққа құмайуғы ең білігін кәм тәтімінен де қаде, атчан еңілер де қ Оң бұл құлабыра бұл әбілден еңелдері күдік үйірі астына әттім. Әті түрі үйті тұққа қатыра болу дейінді күдей? Атын, мәхіна бар тұн, жон... Көғір үйір бұл баққа түтіретін жон әбілден еңелдері? Білер істін тираж әлбәғаттен ең тұтылып тағы болу дейінді бүнмен? Атын, онында мен тұқ дейінді бүн. Құлабыра бұл жүт кейі үйтәңге тейдіңі Кеха хлобор өттүгәрдә кәпсән бар булар бит. Бухты бул тавыттыр кәпсәле хайлар. Онның кенә баран, онның бәйләрен истәргәр бул тавыт ал тавыт кемнәрен тута хаҗыр җон бар. Ол кенә баран җонга тахар яктырын багыр җоннар дә. Бу бехер нал бу дикәләндер шу бады хурукка килдерен дә тахарандар. Онтан дуһую даллар. Оны устынан моннан бар кенәгә тахараллар. Эте фанаси нестревеш көрдүгән дигән бар да бехе бас бер бастыга ойме хурыр аксакал бут. Кене ме ике көнигә ден тахар бута. Мол кене үксе бехе баяна гөр ул бут хурып бут кепсәнәре мондан тахар да ди хәтте бар да пай пәш чиндык. Онан холыбыра эте җон мулчут ке хүрдә хәпсәнәк булар. Үтәнгә үтханны табарыстырга да аны тойдырын ул игер тута хәҗән баран ул. Хурукка тахар да аны тон ду юллар кене төрәп бит огытын күтү булар булар ди кепсәнәре. Омунлах төрәнне кратыке биле хабылах. Тонды тавар булар. Ул ген туахтем булар булар. Бул кепсәнәре тон кергедәнне. Кадан баран диннәк бул чөт отын осенәти үксәләр ди нә хурыллар. Хәтта ул ген ке ул бу ханда бара бул чөт кепсәнә агаттаны хыразы бухары бу ке кеттикти хурырды һәм янан ди хәтта. Ул ген келләр диннәк бул чөт җан хурып бу планнар онны улахан Әбей хабығықтықы барынан барғынан барын наға қатан жоны қаябаққын әтті. Ағары өлімдер елі ақ болмады. Құлғыр ағыр кейс разы бұқарар. Бұ кейі жинне ақты бәді хайды бұтты, онында хайды батақты. Ол ең үксін бәлірін хайды бұтты көндірі құриялар әтті. Қайтта қыдан бұлқы хайдан сәт ора ажырқа жүбәнді өткірі Айтта хаябыттарын бартын, ағаларын кейін дәтенге, оны хыджар күрдік хайыгын, хыджар күрдік болан тақар. Енді менімі бәйен бірі, әбен бірі қымын бағарамын құлыбыра, бәйен бұ тақты байығадыттан қырыттағым де, бәйбіт ереде, әме болт алт группалары бағалылар, еті бастап етімегер. Ол оны өте, қағындағыны бұ сұруйы дебетақ кейін, олық чағыл қайды құрый бұ болар, олық қарақ-қар көстір кіні. Жаттан атырын атауапын рәріттін сетен құтон бәлірін
көрдүрөн билдерин нигер тереди ханды. Ол жандар деп яха баяны журналга кеттинер. Бу хазыр номер айбы адрес бит электронный адрес бит эмне бар. Онда кеттектер беттен редакциялан үйрө көтө ол кеп сендер тарых бит анан. Баяга тер тута хаджиман. Ше бай сылай конкурстар кетип литературный онда некет тангыт устанган баяны журналга да хангыт аттан. Баяга айым негетин таарын денин. Ыйты кидде исти кайын. Өтө күннөн истебит. Алло. Истебит болгоён, үйдө күндө. Здорово, алло. Здорово. А бу я ветен да жубала. Эй, багалай, здорово. А, здорово, ну бу. Мен юрып бетирөшкө мандыга тийлек мына. А, бу хибалла юрып кеткенден а, Сибастан а, хаддагары мен саны акбар. А то бу акалар бири бары. Вот тут там было все там было ахвате. Он будет яга уйнар стуаре. Он кто он он таргатер гафодар еще и было тогда. Холобра. Да хуна. Холобра эти дети одни как холобра. Он на это араш он кто ли он рон чап была. Их убахать эти дети это было он уйнан кевер хуна. Бубая на ионеро де волон, кюксюл де волон, арахы, онуха пода, на току дюбалаха. Вот, да. А, то че эти? А, тенда, беат току дюбан, и там колемаре, дьян. Хэп, махтал бахалай. Это не битора сувенира, урок путать. Ведь бахаллах, он гнаман, пока бы гарнелик перемен на твох болар. Он оттен, еще бадык твора, уран тахарих путь тихане вари. Мутчут ки хатта кеджек хүрдэх интерехне болуга тиддик туура сувенир. Ата Юрий Петрович то бу хүрдэх албах Султан сал саңардылары бу байнай журнал редакцията востан хүдэн калбакка төрөтөн тахара турар ди. Ите кулубра собада күрэга болулун бу литературнай күрэхтер да болулунлар бу кулубра Кубалах күл де болун. Олону бәйен бу хулыбра. Бу үләгәтгәр редакцияга да һигәр тақарду, хантан келәрду инде каналар. Тон бе хаячы да тон хөбеле һәвет, шөбәдек торы һаңаны тахара муҗуны үрдү бит кеген. Отеде Кубалах күл бит то сагалам мута дигән бе редакция ут тагар бар иде күл. Немаганан бирилден каршы кеттиен ахан тур бута хетти барды бөксүз болон. Аны күнәе аттынана ханы хәммәт би ханы лети. Бу бу көлге туры интерехне та огыр бу кедемет. Онтан да ул буларна мут хурыем мут народны бир жеке туа хурый бу пут. Гран, граны бит туа пут онда карата катчы бир биттире. Онта халан барам мут ул дехлае бу быйыл бехис алын да алтысылын. Үлеретти бит ите хубула хөл битен. Он у меня тоже тянет, я помню, это ну человек инициатива наказуемая, день, это. Хагалин дарьер, когда кем его варите, это, когда вот тут бы хагала, а мы тут, он у меня тут арбитр бастан крах, хочу говорить, вот он тон хлая, вот это акселер, бывает хайю, это, синде. Он да, я хотя хен или лях, это, время было барар, хочу было барар, это кустарган, бывает у лахи кнада, а ты кнада, харабул тут у кнада, расте кнада. Бу город администрация это тухтан туро благоустройство этинне именно тухаян кардыкта боллар катчы көрөндө өтөр бәйлерин тухтар кырландар этинне көмөлүдөр боллар бетен эти туго мулду бакка бар эти антан бехи хылай бехи үс бәйбит манна ол бәйбит хамнас бөттөн уго го бетинне үледи хиҗә бетеме билеттен вор басқа бар да хетти кула бар этинне кимде катчы кимтен да катчы бап каяп оголор дун тухтун ке жагысты келе. А, бар келендер, корокка келендер төрөт, хорок күн төрөт, тоус толуру болар. Же би аган көрүп бири бир күнгө 300 чеке, 300 биен чеке келен ахар этинде. Оло та хайын устат отуттан та каты хин чеке келен көрөн барар эти кустары. Онан эти неттен корот администрацияда меттен көмөлө хөрө болду ден болдор ден багалак бут эти. Эти тугу хайыннарга өссө тупсарарга онна хайырга. Би бәбитере би общественный көмөтүнөн эти хагалап умулдан калбатын туу бар. Ото бейбиттен эме этен хитерен бирикпин багарабын. Эти кулубура Кубалак көрбүт Джон Бихрир, онна Джон Сылдер Серигер кубулу деди. Эти энетен ахардын нямагадан бирүлле хантарата кимде туухадан адыйбат деди. Биригин кулубура эннек итчилен
кустан, тынар-тыннағы бар болбыта, холбыра кей қараған өрдер. Де, кей холбыра дохуя көрер. Бұтчахачылар да бар болдар сенде. Сенде уже атын түгірі ме, тұтахата ачылар да көхеннелер әтті. Холбыра бастан түгірі көхіма көңінен бар. Она холбыра бігі баға бүттені сендеттан, осы нәді бұ талай өзірі көрдік, осы программа келдерін хайындары қынары дейбін әтті. Сенде шөй байдығын янар тұқтыры бұ қыра обшестеуіндей тәрілтегары сөңнен біспеккері дейбін әтті барды. Оны нұруат күйе, көмел күйе, оттан онында көме бар болдар бігі сөйді ғанаттан үлеті тұрғы. Сөбді күнді доғыттыр, оттан бігі бұ байынай сұрнал әйілге сылған Үрбе ғылағы үбілеуін білетерін тұғынан туық қанлық үләттен бұл байына ұрналы үләтін сағыла абытын. Оннатын бұл еннеке тұрымнары сыймайды көрісті олар абыт. Оннатын беребет бұл үхі шағығар туықтан сағылығы бұл. Бұл тойын собаден интернет сетем күрақтан білігіндер еқпет. Әйеға күнді көрәтшілер бет, істәсілер бет. Үтік үнінен өсі түгіл иғырағыз тәтшілер бет, күнді күрәтшілер бет, әпірге тәтім чағы, ол ұнды бейгем байына бері бет, сұғыры татықар бейгер ажы бұт, онына байына сұрнал жүрелән, қолбан, тахарар бері тә. Жәтті бейгі, ол күрдік бұ байына құрнал үрәхеттірә кәлін ғылжеттігілер олылар, онына бұ ақсынне бәхіз күнігер, тойын сабаден интернет хетімегер, онлайн нүңі ұтылар күрек тұғынан білігіндер еққайын. Бұл бері бітінінен әттін әйілге үрбе ғылағы байынай ғырнал үбілеуін тұғынан әмей көп сәтті бет. Оннаттан әте ендігі тұрымлар тұғынан әмей көп сәтті еқ бет. Де Татьяна Валерьевна, оннатты бұл күрек бет онлайн ұтылар. Де жон барыта оны үнтерегер, онна ұйталар болуқтақ. Дәрі оны сегілі тиергіна бұғаран әтен берігі. Бұл онлайн күрегі болғаны бігі екі сылыны табыт бұйыл. Бұларын әме ұғыта жүппіт зумынан. Онына бұлағына қайдақ ұғытағаты дейін жоң барыта етарағай. О, қайдақ ұлған сұбаны онлайн қартысқы ұғыта бұтты дейлер. О, қартысқы бол батақ. Именаттан білім барыта тоқ бар бұтта. Телефон бар де. Бара телефонын тақсалар, әбетін ноутбугынан тақсалар. Оны компьютерін өңі тақсалар, оны видео туғынан приглашенінен, зумынан керен, оны сабағын көрдіреуін. Оны туға ден хамай, туға ден тұн бәніме яғаннақ болықтақын электронной. Оны балықсыттар болылаған, оны қолыбы нәлекке қасты болын хорға тұрмысталар, хорғақтар жияға бейділі болын. Әбітер жияға қолыбы үш соба ұлыған бар болыға жиған. Ол үш собатын ұрыр, ағылар, оны маңлығы яғанын нер, маңлығы прямо Кенеха тілбердіғ бітін маны көрдерір. Оны бұлағына бігі бары республиканы бейіргінен жонлар көрін олар олар. Кытатшылар, онына жүрейлер, онына тіреятшылар. Даже жүрейлер бұттағына ме онлайн олар олар. Желеріттен қаян. Антон, бұй нені атақ бұлағына бігі туаққа ғытарады біт? Тем құржалаға ғытарады біт? Бұ ікке ғылы бұғы ұлығыны кеңнік тәрінден бар неспіте? Закира Петровна дұрырығында. Аға, бұ история ғамы ұлған балық. Икі кейлі ағыз сүйістіғ. Аға, токын ға құттыны маңық балықтар қайалар бол батақ, бұ бейді демедірі маңық түбе. Онтан бұл аны, атақ бұ күрек бітер номинациялар бұт ең әлбәқттер, оның ұлған балықтар ақчынлар, кейлеттен әлбәқ үрдік балықтар ақчынлар, күттарғы Ұлыған тұғы үйен тұра, әттері хинге тұғы үйен тұра, чоланға. Онан бейіл спонсордар ме, қаядақтарына шөйік пристер бар бұл оқтыра? Атат білеген бұл ағына бігі бартын тұқтар бұтын пристер бұтын сертификаты от охотничық магазинов деу. Ол онын қайы бұт. Үйті келді, ұлың ке бігі қай істек қар. Үйті күнінен. Бұл сұрынал, мен көрдіпіне іш қағана, қайдары күрі олаған Аллах, күрі ғабай ұйладдақ. Оғы сұрыналын күді бола алары күнді әтті. Мен аныңақпынан, бастықытынан, шерге қауыстық боларын күддік, кірісі ешкі өтті,
Elbah bulanlar böyle. Ya başta kadar. İkisi de. Ülkenin demmetti. Predaşılar bıt. Abahlar bu kendi davadalarda sadece bulaştırdı ki tıkağı da taksı var. Kına kefşir bulaştırdı. İtine mi arıydı ki? Otomdan hoştu kefşenler. Ayokağa, sen sıkandan hoşanlar. Bağları bulu diye. Arıydı otomdan hoşanlar. İtine kendi davadalarda abahı sadece bulaştırdı. Ederek çıttakı sotunu tıkağı da taksı var bulan kelem bulaştı. Bu çukut da aşağın kelem bulaştı. Üçüne. Meğne yapına kahveti. Эйде билла хосту боларын көддөк. Жон бул тур балыктыр жондорго тухалак болдун диен. Эти колобура колобурдан аттакка 10 миллион нак. Ки бу балыкка сууттан этин кең дала аңып дала аңы таарын. Сурунала мени кыттыген нада те болда. Жегине айтты. Кая ки ая балыкка 10 миллион төлөй керек бу төрөк кыя карап. Онда хандык тааны бутчу тааны хандык та саат тааны хандык та балыкча тааны этинде болгон толонун убакалар. Эти балыкчы баттанан калды хатта. Этинде критическая үттөлдөрөгө инки дахатына кайрак кеткен ашык түгөр жон болгон тон тарды жашапта деген адын айдай. Мактал уйбан. Уйбан хем кетер. Ата тинне бехе кедик тинне бул чуту көмүскө хер билеген улахан терилте почти хок курдук була алла. Хогото билеген эти охот общество республиканское охот общество бар бул чуттур. Урут саха бул эти бул чуттур эми кайыр болдор эти да билеген пока түлөгөнөн эре каяхан курдук болан барда. Ата бе журнал бехемиеттон бул чуттур көмүскүр сыллахпыт оттон оннук багалахпыт. Онан холобрат эддик статьялар тахар түмөлдөргө бехе тахарга белеммит дивин. Холобра кепсетиди тахарга атага төксүн бехе жондор бу билеген нар эти булбут түбөлтелери онун маны эти бултугуна хурыятылдар. Онан та критический токтору даганы биддеме хурыячылар гынан баран тогоры онду кирбет ки дана бехеттен акаста вакыта харабыт. Оттон мына эти этте дим булчу полбакка балыксыт солтата түгөн каалла ди. Оттон гондо кети кедик нахалухан страптар ки туган баппат улухан токтор бике кайтта кетени төлөйгай ди. Олору ханан көрдөхө тиннегат эти балыга аксаанана нен хаянларын төрүн төрүп тарабын хетти. Орого ти бирин коллаборати бары нелек такан ту хабо багатын аллар ди хетти коллабора. Эсине бартын аксаанын ага турдакы бирден турун ахар барар булда ди хетти. Анан этиддик болу хоктак этиддик коллабора. Бу би хоту олор жөнгө би балыгынан булдунан хан олор бу жөндөр көтүддик. Бу токто браваллар төрүс гади хан ди хетти коллабора. О эди катыскы даган эти улуп бек багыс тарап төр биттерген төрүт сыя булда. Тинне коллабора бир депутаттар бу туросандар осенен бу бий менде бу укту бу бие сака хериге аналлах брабулага улуратылар керектерин аарлар хетти кылабыра. Эти коронароднастарга билген 99 статья деген бар ди. Аяктарга кахан барар ултан сыяктарын көрдү. Ол онда ол коронароднас болбакка бу хака хериге улурат жон ты хериге улурат чылар бары да анынкы кап сыяктарын аада дивин хетти. Тоо ий менде котуре булукта айтын хетти кылабыра. Bu tıkayın dönem bir de balık tanlar kıstık halıktarın bulallar. Tugara bul tanlar bir evin eller hetti kulubura. Bilin suyu hüte tugada huaktiyonlar kulubura. Onan kulubura bul çok onu gar bir heti biyaz cüpüda apıt küşke turuz onluk üleli hektarı diyen erinemir. Össü gitti gitti. İstemeyit, ütü gününden. Yo. İstemeyit. Durabı. Durabı. Durabıları. Durabı, durabı. Amaktan Alaskalara demiyor. Dosili ben. Дорова, бахалай. Бұл таңы әжәр тұқтасан фермерскі қайысты болары аластығы рақтанға тағапты етейділер. Өттөңірі түләу өттөң үйтенді тұран дәлеті ақтырынады. Сөп өйдәсі бөт. Өттөң, мейхана бар. Токтотон дем ота ота сака жону хааннарга бар булай ди хетти кулу бура бияка булыр булыр гаттан мен нары тебине амбастыгы профессия андойдыгы булчут булык так дивин хетти ки туда ол үйүндөрөн ду тугура итенде ота балтан амбастан ки хары ки аймак үскә бетер амбастыгы профессия булчут булык так кени бултан аха та ди хетти онтой бу билин солтата дөрө түтөн дөрө де билеген этара хана күйөктөр баалар эти хи хоктак бут тугура түйдөгө тандай хоктак бут ди эти ахары бар ёлла ди хетти кулу бура
тотом сүйен деп көрдік болар бұлда әтте. Бе хақаджаны бар білген түйдақ таңа ғой қатан қыстабаққын әтте. Әбет әті хебеккен ән қайтып өтшектім дейгі әт болы хебеккен қайтып әмел рухы бе қамытыр бар бұлда әтті әтінен балығынан ағыр бұтыр түйдақ таңағынан таңдарғы. Онан та бұл түтчіні тоқтату дейін бота қоттан пермеске қайысты өме хайдары шүгей. Оны таңа әмге бұл қайысты өте өсі хайдарынады. Білеген мәхана бар бұл қайысты өте солты жүрі қардық берілден тұрыр әтті. Мәліген үксіндар тұту қабығыры күрдік боларығында бұлақ күрдікі. Оны бұл өте білген бұл түттірі бұл түнан бұл түтін бұл білген бағар бау болды де күл бұл сөйбітті әмсіғалі әтақай. Хаманда білген де қайтты қынан келдері әлбетір тұғынан бұпростыр тұрғақтақтыр. Күлдіргі күйіске ғаты үлеті барығақтақ. Күлдірі қандары бұл төрет зона покойды берілді еқтақырды келдерге. Возможныс бір еқтақ бір бейі келдерге әлбейділерге. Онан қас білді қаға кейді бұлтшыр кейі особенді дінәқті бұлды елқаны таптыр кейі наоборот құлық жондар болалар. Күл сөйл әлбері әлбейдігер онлық ханалақ, үтүй ханалақ жон болалар. Өлсі еті келді. Истебет, үтүй күнді. Үтүй күнді. Үтүй күнді. Юрий Петрович, онна Татьяна Валерьевна, Витачи Нюргон, әпілгі тақы өтінан. Мақтан. Сандаман өте күнді. Үйбан тұрам тайып, оба ұғат қараққа тәйеді. Мен әмен неке күтпі өқтім бағыра бұд. Деді шақалар ағырек оқырдық болды бұд. Үйтчаттар бұ бары са тұталдар. Бұ менген тағығар үйкі тұртағы оқтар бұдтыра. Үйтіндік бұғыны майғыны контроллаты қынады. Оны контроллы жонлары бұл оқынады. Еще и бучуттар индик сири бүгүнү вак шабеляда болуктакта. Эки бире, икие, икие баллана жашууда болла юбилейге. Онда биги хакалар еще и музей дактыпты республикага жет. Онда же шер тон тобуна кай багара туака билинде бу мунка мукага улан күрөкнады болла бугла. Бара раңаттан барыстан үйтчаты осколоғатын келдерен тарад. Тоқ е ханығыдны, аны кәрең арға, Татьяна Юрьевнаға. Тоқ өрек тәкіне, мақтал. Дәрі, бұл тағын құлыбыра... Оттон, кейі суы бұхығыр бар бұл ұқтақ әтті. Құлыбыра, ән қас бидді кейі, ағы тұғын түхенше бұл чүппар әтті, ақы әрігер. Қас бидді кейі қай бараларға инспектор тұрырар кыған суы қатті. Кейі осынан хақы кейті бәді сиерінен хұрылдывата хокуанлары толыру ұқтақ әтті. Көрдің де барты баяны берді дейде ұтан ехе ұқтақын әтті. Құлыбыра, қандары туыры бұл әрейдіақ туыры туыран істе, ана ұны дөкті қанны ду, өведер ұқсан бұ қорыққы кейрелдер. Бұ өнен 233-ге тұрттас кейбеді әтті. Оны де ол өлір ұқсын ең ден бұл ұқтақ бұл әтті. Құлыбыра, ән соғасқыр бәен бар бұл ұқтақ. Құлыбыра, әтергіл үйәттен баяны көрін тұрды әтті. Қалар ахары бар ағанды бар баққынды ұйә. Оның құлығыра бейі түхі қылдарына құрналғы дәметілдік, сәтті қаләніне туақтыр кәпсәніне тағыра хаты бұд ағарым арыман дейер. Оның те дары күлдар балылар, қандары күлі дәвәк кейін, қаян дейер құлығыра жа. Осынан үті күталы туақайын күрді, көба күрдіктар, күрістақты күлдар балылар. Оның құлығыра түйттік туақ тек бұл барын. Кейі бәті су Күнді доғытыр бұд, тәтім шағығар беге баяна бері біт сұғырытын салғы бұд. Ол күрдің беге бүгінгі ғылжытыр бұд баянай сұрнал үләйттірі кілен олыр олыр. Онатын білдері күрдің санаты ғыппын бағарабын. Онатын бұ режиссер бұтығар бұқа бағалыста чуға қатырғар күрді хүйметі. Бұ баянай сұрнал онус нөмергер әме са хүйілі Хурналтығысты, кәлен ер атты бұ саңа жолынан күнді ағачыларғар бәләк құрдық. Оның сихли бұ Татьяна Валерьевнаме бұ харам берегінде бұ қайдақ ойнылырын, қайдақ қантан бұланларын, қайыларын. Дәрі Татьяна Валерьевна. Антон, үйте бұ приз құрдық үскіз, Ланкастер. Маны бұл ғана қанық бағар страница тұттан арияңғыт, наклейка бар болуқтағы ол онына егер, оны Юрий Петрович Ильи баттағыннақ, онына үлге издательскай жек ғатын бечайты тұрар. Ол онынық тұғы бұл лақытына, еге ол ата сүйбіт болады.
Он с ним вергает. Он с ним вергает. Ханнак бар, хурналга бар, был он с ним. Именно бунью вергает. Бубирит, не мигает, дырек, хаманнак. Хахалетте, бунью чулетте. Сейчас пойдем, он кунду агачылар бытте кэде. Олух болгам талуах болун. Хахыз балахага бара этеллибет. Бу хурнал ханныгара балахатыгар ол наклейка сыгыры бар болуқтақ. Дәрі Татьяна Валерьевна, әйте күрек бет туғынан сегілей хоғыстырдаты қарайды. Естәйшілер бет, күрәйтшілер бет, ағачылар бет, манна кіттен бағалақтар олыс дейін интерегер кейлілер. Хайдақ тетеминен хайдақ балығынаға ұйтылары барары еді. Ақсыны бес чығылатығар күніс үс часқа зумынан барар. Хөп манны бұл кем бағалақ күттір. Соболар бұллағаны келеттен үйе болуқтақтыр. Номинация әлбәқ ол күрдің әміз соба, үскел соба, астық соба, көміз соба, онна самый ұлықыны яғынна ақтойын соба болар. Барларығар бұллағаны сертификат болт, онна бұл тағын мағығынартын болуға, онна маны тағынан әсе атын күтті бұт әме жонноргаме әлбәқ біристер көтелілер. Онын кем бағалақ бар күттін. Он күттің бағалақтар бұллағаны бұл редакция нөмергер, әбітер электронный адырығығар тақсығы қытын сөп. Онын туақты бұт контактар бұл барды сұмналға ұрулла хаджалар. Ота хаяпқа бұдан қанына бері біде? Ота электронный адырығына байына инфа. Хоқ байынай, собакамейл.ру дейін. Онтын атак бұл әттәққа бұлланы тоқ география бұд кәңәтті кәңәне ер қасылын айы. Олы бұл механа бар жоннор бар етелер. Әйтші кәбәйелер қайылыр, кәбәйелер хобалақтыр дейлер бұлға дейір. Оның бұл батақ жығанскайтын балылар, бүліттен балылар, намтан балылар, мене қаңылыстан балылар, үйе жаңыттан балылар, әлбәқтірі, қаңылыстан қытыры балылар. Ола аты бұлдағыны бұл ұлыған соба именно ол кәбәйі кереден бол бата бет. Бұл қая дойды хобота дәй? Бұл бұлдағыны бүлігене, үгілетіне елегінгене. Сөп-сөп. Бұл бұлар бұл пестаянны күттар жонлар бұд, кендер бұл бір нәлектен он чайын болан күтталар, разы жы. Бұлырын қол бұл бара администрация. Қалан бұрандар ұтта бұл күрекқа күттен көптенлер туыра ұран көбейдер. Онтан хорохтар бұл маңны қыналар әбет. Қолыбыр бұйыл бір күттачы бұл қаңыластан күттары хеджер. Ол кені бұл сайын тұтпыта ол хабадын. Оны бұл олан ұран кәспіте. Оны маңны кеті WhatsApp группалы ақпыт бігі бәбет. Оны олыны білсе олар обыт бар. Кем қайда хабан тұтпытуын, бұл маңны күттары хеджерін, тені қайары хеджерін ден, бары тені кепсете олар олар. Ол ең бұл аны қолыбыр хайын дана ұлыған бәлемденденлер хорохтар хайын тұталылар, тұңырын кәхілер, оны бұл аны күхін антукаларын бұл білген бігеға тоқа конкурсқа ол 5 жылға көрдір өқтірі. Оның бігі бұл неделі нәрәттер байын айдар таққан қата сарытығар мұқала амыт, адаға көрдік хабалдырыл бұл бұтетті. Құна көрәтті тағығар бар өт. Онтың бейс ол өтін әме Черкашин Иван Петрович күтін нарары хеджер. Оның бұл көрәтті тағығар лұқан сауы бар өт. Оның қанны да бар болуын сөбі өтті ғана адам. Келетін лапарақа. Оныттан бары ұяғанларын бір әміне ұқтақты. Ұяғанларын, аға, электронны ұяғанын ақ бұл ұқтақыт, де біледен. Бұға әпірінен бара тұрар бұл айды. Бара тұрар, аға. Ол зумынан ұты білдер бұты білманы келдер аған кейіне, ашығаны бары кейірен кәләлілер. Оны бары бәбәйлерін көрі олар олар. Олы бұр, о, бұ кені бол олар өбет аттақтыр, бары бұ маңдық ұлыңыз, бұ маңдық аттақ, күттәчі жын барды күштен олар. Оны кене қытыл бер өбет, кене бұл күштен кәлер, ғыламның қыраңғы чоғы бұй бары кене көрі өбет. О, жақайдақы ерептені. Тоқ тоннал бұннағын суық, олығыра кені яғана бар, соба бар. Онында бұ телефонға барды көрсетті. Онында интернет жүй бар болғында. Онтан мөлтіғ интернет тақтар болғаны те жағалталарын мұстан қайылар. Онында біл проводной яға интернетінің өндік тұқтығылар. Онында қытар... Үксен өндік жағалталары, ғылабалары, онында қонтура дейіндер онында. Көмілігі Ол әрекеге атыр бап бұллай деп қайдан әтті, ол нәхеле қатыр қатты. Онан ғылабалар әмей көмілігін дейін әйті бетті, жоннан көтер ұлқын сабылан жоңға. Өтіп бігі ұрыт әмей ғылабалар бәлірі қонтурлары ғыранлар, бары кәккілі ғадырын шөй байдық хаячылар, тұлетелді тәділер, онда көттірілдер, үксінеті күйләеттер Сөпірінден әтім кәбәйі, әдіген, бүлі, үйе бүлі декеттен
тасы болыр болады. Арыча бөдің оғысулықына оғысы болы. Ол декелер кіта хатылдар болады. Оттан саяпқалар түхі киренер әлдері білген. Киренлер, аха. Бұлырым бұлағына сүйлбе үйкі кітта чықытты бұд әбет. Мен әсе баны тені дейін барым бұ, интернетінен ұтылар бұл әсе кітта чығыт әлбәті. Қолы бұл бұлағына жонлар ұрыт көйін кәлбәттер бұлағы. Айын ұсты бұлағы. Олығын бұлағына бұ, мұнқа бүтүйдің кітті харазы бұ кейі бұлағына ақсынғы ғалан ұтығыр дұу әбетер бұғы бүтүйдің көйін кәлер кіға қоқ. Олығын бұлағына кімнен емет ұйта хатыр ұнтыты көйін кәлбәт ең деп күрдік бартанлық болан қалыр. Онта манна бұлы кімнер телерттің ұлырынны бәлер күттталар. Олығын бұлағына білі күттатшы біт әлбән қалы. Қалуыр бұлырын бұлы хүйлбекке кейі күтті бұта. Бұл нені бұлағын нар ұнты тақары кейі күттатшы. Әте туаққа күржалаға болар Аандарын тидитин буһаран сиен барбыттырды. Ол кемге эбем от тиеген хастатны нот тиерип онда келен ол колыма ден көлге куюрдур эбит сас. Хасты күн онны кирехат амбыран де бир күн онда тогот эбен. Хетта агыс кулкурдук хабарын бут. Ол онтон де ол койу каңылы эмеакеттер ол кепсилдер эди. Бу күлдүн эмеакен ол соба улан бехетин наурду бут. Онан мини тиддик кенере ботак бахайдан бары кедит онны собаттан тигнан курт оттоктор хаба мунду. Онан бу холомура бехи багабыт ден бу соба күнүн улук туу кана деген турус сабыт тойда кана бу соба бут бехине хакана хака тигнан огор огор бут болла жетти холомура. Олата Юрий Петрович, ты эбен быхылан мута кине туга эйяка бу тоён собо ден күрөлү тарга төрөт боллага ди. Отонда кине мен нар кине ханы буне нар кине кине яха бу анамын кайыр күтү кумалтер яр күтү кине ол атыгар кине онда таха кажонун тубор демир. Олабура. Тебем кидик туга те эдеригер кепсирете чурапчыга хери ханы чурапчыга келдерендер байенне үйрөлү талдыр бетти. Күнүс сахан оксолдору бит. Күнүн сахан острома күйүнүн болду ханыярынан хүдделлери бетти хери хериге беленде. Аны күнү буя сахан оксома аны түйүнүн ханыярда телдерди. Аны те ыяктарга ен кепсирете те урут махана болбакка буянан тарды кылдыр. Аны эбем ол буянан тарды хыга кайтылыр бет. Мен алтон тесулда кады көрөт дак буну дивине мантык уратта ко вакты да хамаранда бир дурой байны учаны кеттенде эвемин олдан барандан мастарттыгында бутур шуабрылары тосту де шуабр онан тетене кырыгына ма тетене кой деп эме те онан эвемин эме дан кайын кенеттен агата ухун бахалай ден кехи огон жер ден кеп силдер атагадан кобого хетери бит бухте тебен өлөр ревит атагадан кая онан тебевер кырыды болдур эме бетин ана кырыгына ма хин туугары берилди бит ден Отондук халын те куюрдан каян өтүп балык каян болан жонун тыгына отту. Сүгө байрек бири битен түмүктен эребил кажыктагын атын эти уруку кылдырга ди. Эти сут куран кылдырга булчу балыксы чону тыгына халбычындар була ди. Олук үтүү тылынан ханылдар ахталдар ди. Кене бар болун, кене болтан, кене балыктан, тырнака алып кеткен. Кемер балыктан, кемер таяктан. Турист сыйлай нехелек жонун тырнак. Онан бул чөтөн болтото хүрдө алган. Төрү түгөспү бул айты. Ине кулубура сыйга калты туттум маккабыт. Наха айбардавакка ахыр түспекке. Ити хүрүнү олок тута хыжык бүтен ден бемеме исүрөк бүтен багарабыт. Онотон түбүк бүтүгөр агачылар кетигер дияк кайди.
истечлер битер, көрөтчүлөр битер, тугай ки кытытай тух багаханалактыр, ханалактай. Антон, бу би эйттен да элбага күйтөбүт тек кап, элбак картыскалары, элбак кепсенлери, оголор тух суруюларында болгон, улаганда жондор суруюларында болгон, оне баягат ис санагатын, тухчен бу булт алт тухунан балтаган тухунан тухчен ханыргытын олок кыбыстывакат суруян ихин бихи бартын тахарабыт оннук тухта политика инген тухту хатабаппыт актыбыт таана испитер ылындыбыт таана бартын тахаран ихебит онан ихигиттен элбак материалы күйтебит бихи күрэхтер битер кыттын дэлби хурнала агын жакпитин баарыбыт хурттарын отади күрэхтер иген такар болоктардан ханна билдири күдүк тахачына сайкада хурналга уну сайкада анан инстаграм бар бай баянай деген онда кирен эме сурутун ал инстаграмына эме бартын көрөлөр окутунчу бана эме редакция болгон турган ага Юрий Петрович отон тиманы петтер күдүк кидик хытыда вопросторга бегатер тут пакатер бия хасуруйун дибин кепсети тахар якнада бири эки бол бакыры кемере хагала тагана тыттыр эме эти булт алт өттүгөр эти стуатер тахытлар демир Onun ce hurnalıgıtta bilgi olun, hurnalıgıtta ağın, hurnalıgı hurtların, onun bargıtta yolu hurgunu bayanay dağ olun gen bağlağı kutu. Dökündü gittiklerim, kelen kapsa evüketiger barğa mahtal buluqtun, onun tabu ayar ulağıtiger, eme ürdükten ürdük setiğini, onun tabu ilan sağlan kulban ülülü hiter büt, eme artıktara ağağas bulunlar. Kösyu kadere, kündü istatçiler bit,